Léo était un petit garçon qui voyait le monde en mille couleurs. Partout où il allait, il emportait son carnet de croquis et ses crayons magiques. Pour lui, chaque nuage ressemblait à un mouton et chaque arbre à un géant protecteur. Il aimait s'asseoir sous le grand chêne de la cour de récréation pour dessiner ses rêves. Mais dans la cour de l'école, il y avait aussi Rougo. Rougo était plus grand et sa voix résonnait comme un coup de tonnerre. Il n'aimait pas les couleurs de Léo. Souvent, il passait en courant et bousculait Léo, ou se moquait de ses dessins en disant que c'était du gribouillage pour les bébés. Un après-midi, Rugo fit quelque chose de très triste. Il arracha une page du carnet de Léo, celle où il avait dessiné un magnifique dragon bleu. Rugo froissa le papier en une petite boule et le jeta dans une flaque d'eau avant de partir en riant avec ses amis. Léo sentit des larmes piquer ses yeux. Le soir venu, Léo parla à sa maman. « Pourquoi est-il si méchant ?» demanda-t-il. Sa maman le prit dans ses bras et murmura. « Parfois, les gens sont méchants parce qu'ils ont un vide dans leur cœur qu'ils ne savent pas remplir. Continue d'être toi-même, Léo. La gentillesse est une force que personne ne peut briser. » Le lendemain, un événement inhabituel se produisit. Pendant la récréation, Rougo jouait avec une petite voiture en métal, son jouet préféré qu'il apportait toujours en secret. Mais en voulant la faire rouler trop vite, la voiture glissa et tomba profondément dans une grille d'égout étroite. Rugo essaya de toutes ses forces, mais ses mains étaient trop grandes. Il commença à renifler, les yeux rouges de frustration. Personne n'osait s'approcher de lui, car il était toujours si brusque avec les autres. Léo, de loin, observait la scène avec son carnet à la main. Léo se souvint des paroles de sa maman. Il s'approcha lentement de Rugo. Il ne dit rien, mais il sortit de son sac une longue règle fine et un morceau de pâte adhésive qu'il utilisait pour ses dessins. Avec patience, il glissa l'outil improvisé entre les barreaux de la grille. Après quelques minutes de concentration, un petit clic se fit entendre. Léo remonta doucement la règle, et au bout, la petite voiture en métal brillait à nouveau au soleil. Il la décrocha et la tendit à Rugo avec un sourire timide mais sincère. Rugo resta silencieux un long moment. Puis, d'une voix basse, il dit « Merci Léo, et je suis désolé pour ton dragon. » Ce n'était pas grand-chose, mais pour Léo, c'était comme si le soleil brillait 2 fois plus fort. Rugo ne fut plus jamais le même avec lui. Désormais, sous le grand chêne, on ne voit plus un petit garçon seul. On voit 2 amis qui partagent des histoires et des dessins. Léo a appris que le courage n'est pas de rendre les coups, mais d'ouvrir son cœur. Et Rugo a découvert que la gentillesse est bien plus amusante que la colère.